Kedam tangani Geological Survey of India mati GSI hin pen Jammu lapen Kashmir Riasia hawaralong 5.9 million tons lithium aboy kelong pondolo. Lithium ke me pen kachira block ahormu kaselamolong ta isi akinang sotnai ahormulo. Lapen si battery lapen solar panel hai sitame selampon ilo. Lithium kopilo polotangte lithium ke isi me pen ke padam ahormu analong battery kaselamolong kinang sotnai ahormulo. Kedam tangarni an ke India pen battery kaselam jia phan pura lithium ke ang tanadet pen si chohang nan kok titiklo. Bon sitamin non ke Jammu la pen Kashmir along rialong lithium aboy kilong lok pen ajok India phan number 1 me pen ke padam a motor kaselam along adim ka cherai dun jia phan jakong chelong ponpu. Labang solam the Union Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari hin pen Confederation of India Industry mati CII atum kachipatir pipon amailong kachitong duna hutsi than pachini pontu. Labang so lithium ke en pon pen Pirthe adang ke do an EVS a motor kaselam atum angbong pen India adet si athak si anghoi kachirai damjia chakong dolo. Rada tum public transport ke en nangji aputhakta ani kirung pon padolo. Moke wangjilangani kinangji ke mepen kevek ia motor hem konglong hen loputa than pachini pon. India deralong lithium kadure ajok aningkan wang setami ang tampensi 1200 tons an lithium wanang kokitiklo. Non Jammu la pen Kashmir along ongdung lithium longponlo la soa lithium jongsi ilitum enpami pulotangte electronic vehicle kaselama longke India si aprang si ke doja kong dopo. Non-amat India det automobile manufacturing sector anat langdamlo pulotangte Pirthe adangalong ke thom angdeng China la pen USA apisi dodonlo. Mai hod Nitin Gadkari ke than ke pachini pon ki India automobile industry pen amat ke dola ke 7.5 lakh crore adordo. La pen India GST along sitami ke ongnai loputa tudami. Jammu and Kashmir Mining Secretary Amit Sharma ke thanating pulote lithium ta Pirthe adangalong ke long ki sungnai a hormuang bong pen ki isilo. Jammu la pen Kashmir along ria long le ko ke phan phari sita ang tan pensi India an wanang kok titi. Bon sita me non ke Geological Survey of India mati GSI pen chepatir piponsi G3 mati advanced study hin pen mata Vyasno Devi anglong salal tu arong along si ongdung ke mesen a lithium aboy dopu pangthek ponlo. National Desk Report, Karbing Long Line.